Azul, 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 azul. Azul d aḥmayan fell-awen. Yella wanda nḥuss mliḥ, mliḥ s leḥwayeǧ yeḍran di lkumisarya n Berraqi, anda wwḍen kksen ɛeryan i teḥdayin. Wagi, normalement, d ayen ur nettili ara, d ayen i ilaq ur nḥebbes ara fell-as, xas s lehdur neɣ s lektiba, ad ssiwḍen ad kksen ɛeryan i tlawin, akken i t-teǧǧa yemma-tsent, parce que c'est des militantes, parce que ttɛeggiḍent l'Algérie démocratique et populaire, yeɛni, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, c'est grave. Parce que am akken teẓram belli s tlawin am tigi i nqerreɛ cwiya at ičumar, s tlawin am tigi i nqerreɛ lḥiǧab, s tlawin am tigi i nqerreɛ aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i d-nerra quand même laṣel i yemma-tneɣ. Donc tiḥdayin-agi d yessi-tneɣ, d yessetma-tneɣ, xaṭer mačči d tiḥdayin yettlusun lḥiǧab, c'est des étudiantes, s iserwula, s uceččuy-nsent iserreḥ, bac ad ssiwḍen inahen-agi, arraw n Bexta-agi, di lkumisarya, manque de respect, c'est plus qu'un manque de respect wagi, parce que kksen leqder i baba-s, kksen leqder i twacult-is, kksen leqder i wayetma-s, kksen leqder i tfamilt-is, kksen leqder akk i l'identité-nneɣ. Akken yebɣu yili, d aqbayli neɣ d azzayri neɣ d acawi neɣ akken yebɣu semmi-as, mais annect-agi d ayen ur ilaq ara akk ad yili. Ad tekkseḍ ɛeryan i teqcict n 18 ans neɣ 19 ans di lkumisarya, ay atmaten, cukkteɣ aql-aɣ ar Iṛumyen, aql-aɣ aṭas i izedɣen di Marikan, aṭas i izedɣen un peu partout di l'Afrique du Sud, di la Suisse, d winat. Cukkteɣ jamais xedmen-tt les étrangers akken i tt-xedmen wigi, quand même, c'est grave. Après, kini wen xawa, xawa, neɣ lǧayc xawa, ulac xawa di ccɣel-agi. Ulac, ulac, ulac xawa, yemma, di ccɣel-agi. C'est pas possible. C'est pas possible, lɛibad am wigi, ur ẓriɣ anda ten-id-ttawin wigi. Wellah ma ẓriɣ anda ten-id-ttawin. Donc, wagi d ayen kan d amciṭuḥ kan. D asuji kan akka, meḥsub, amek ara d-iniɣ, c'est entre facteurs. Yiwet lḥaǧa diɣen takit di ddunit, ma teẓram akk, aṭas i yeẓran, neɣ aṭas i ijerrben, alamma thelkeḍ ara teẓreḍ belli ṣṣeḥḥa telha. D ṣṣeḥ neɣ ṣṣeḥḥa ziɣ telha. Voilà, alamma thelkeḍ ad teẓreḍ belli ṣṣeḥḥa telha. Ṣṣeḥḥa ziɣen takit, ṣṣeḥḥa ulac acu tt-yifen, ulac acu tt-iɣelben. Alamma tkecmeḍ lḥebs, ara teẓreḍ belli diɣ la liberté telha. Tura wigi nekk sɛeddaɣ-ten-id akk. Helkeɣ, ẓriɣ, donc din i ẓriɣ acu d ṣṣeḥḥa, sɛeddaɣ lḥebs. Din i ẓriɣ acu i teswa la liberté. Asmi mmuteɣ, i ẓriɣ diɣ acu teswa ddunit. Xaṭer asmi lliɣ dinna mmuteɣ, je vois rien. Acu walaɣ din? Asmi d-wwḍeɣ ɣer dagi, walaɣ belli ziɣ, asmi d-wwḍeɣ ɣer dagi ttɛiciɣ. Din ur ttɛiciɣ ara, dinna ḥesbeɣ iman-iw ddaw tmedlin i lliɣ. Ulac, rebɛa leḥyuḍ, les barreaux, cinquième étage, tu es mort. Win yemmuten neɣ keččini, c'est la même chose, d'ailleurs, ad tettwalim. Ad d-tneṭqeḍ neɣ ad teqqimeḍ deg uɛrur, win akka, win akka, ma tettraḥeḍ. Donc, pour moi, c'est la mort. Donc, asmi ara thelkeḍ, ara teẓreḍ belli ṣṣeḥḥa, il est très utile dans la vie. Asmi ara tkecmeḍ lḥebs, ara teẓreḍ belli la liberté tesɛa lqima. Asmi ara temmteḍ, ara teẓreḍ belli ddunit ziɣen takit, ulac wi tt-yifen diɣen takit. Voilà. Donc, wigi akk d leḥwayeǧ yettekkin, après yella lḥub, tella tayri-agi, bien sûr, après llant leḥwayeǧ nniḍen, tella, attention, tella la volonté diɣen, mais ma tesɛiḍ-tt diɣ, yelha di kullec, et c'est-à-dire la volonté diɣ, ad k-tawi C'est, ma tiliḍ tḥemmleḍ ddunit, tu aimes vivre, tu aimes, ad tesɛuḍ la volonté di kullec, ad txedmeḍ, ama ɣef tmurt-ik, ama dinna ad d-ffɣen imir les devoirs, ad d-ffɣen les obligations, dinna ad d-ffɣen, donc les devoirs, les obligations, akked les droits, lɛebd. C'est-à-dire, dinna akk i d-tteffɣen imir lecɣal-agi. Voilà. Donc, yettuɣaḍ lḥal akk ɣef wayagi iḍerrun, akken i wen-d-nniɣ, nekkni d lɛibad, on a des droits, d ṣṣeḥ, on a des obligations, on a des devoirs aussi. Lameɛna a winnat, les droits-inu, ma yella ur yi-ten-tefkiḍ ara, ur xeddmeɣ ara le devoir-inu, les droits-inu ma ur yi-ten-tefkiḍ ara, ur xeddmeɣ ara les obligations-inu, wagi n'importe qui. Je suis un être humain, mes droits d'abord. Umbeɛd, ttalaseḍ a xuya, xaṭer ad d-laleɣ qbel, ur sruḥuɣ ara lakul uqbel ad d-laleɣ. Donc, mes droits d'abord, les droits-inu ad d-laleɣ, ad waliɣ ddunit. C'est un droit. Umbeɛd keččini, mel-iyi les obligations-inu, mel-iyi les devoirs-inu. Nekkini luleɣ-d, d abébé, ur ssineɣ ara akk, ur ẓriɣ ara d acu d ddunit. Alors, ass-agi, nufa-d belli les obligations ad tent-txedmeḍ, les devoirs ad ten-txedmeḍ, mais les droits-inek ulac-iten. Voilà. Ulac les devoirs. Ulac les droits. Ulac. Les droits d aɛekkaz. Lacrymogène. Donc, wagi iḍerrun akk, nwali ma yella wi yebɣan ad d-yali, ma yella wi ad d-ihedṛen. Nekkini iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ, bien sûr, parce que sɛiɣ yessi, sɛiɣ yessetma, sɛiɣ yessi, sɛiɣ mmi, sɛiɣ, Azul a Dda Ḥmed. Azul fell-ak, sɛiɣ yessi-s tudrin, taddart-iw sɛiɣ tiḥdayin, Wellah ça va, yemma, i kunwi? Azul a Ḥasan. Wellah, alḥemdulillah. Atan iruḥ. Tenniḍ-d kan lḥemdullah, atan teɣliḍ ɣef ukersi waqila. Wala a Dda Ḥmed Naɛima Ṣaliḥi, ass-agi tenna-yas, Lezzayer tif Marikan. Wellah ma walaɣ-tt. Allô. Ulac. Acu ad d-iɛiwed uqcic-agi? Wellah ma walaɣ belli. Donc, akken i wen-d-nniɣ, akken i bɣiɣ. Ah, ya Dda Ḥmed! Azul fell-awen arkelli, azul. Azul a Dda Ḥmed, ça va, amek i telliḍ? Wellah ça va, i kunwi? Wellah, lḥemdulillah, a Dda Ḥmed, ad d-nesken udmawen ass-agi, neɣ ad ten-neffer daɣen, comme d'habitude, ama ɣ-d-iwali Uyeḥya. Awa, Yeḥya dayen, Yeḥya, kksen-as tineqqalin. Rran-as tabarda. Akken axir-as a Dda Ḥmed, acu mi ilaq, acu mi ilaq, ay aɣyal. Acu mi ilaq ur k-swaḥam win a Dda Ḥmed? Dda Ḥmed aberkan. Nniɣ-ak. Ulac. Ah, atan yettruḥu, acu awen-xedmeɣ, ṣafi, c'est le deuxième-agi d-ssuliɣ. Ad iyi-d-yas lpatci. Non, ulac ad yas. Ulac. Yettkupi. Ad ffɣeɣ live-agi-inu, ad d-ɛawdeɣ wayeḍ, xaṭer atan ur, j'arrive même pas ad d-saliɣ lɣaci. Ad ffɣeɣ akk i live-agi, ad d-ɛawdeɣ wayeḍ. Qqimet yid-neɣ. Yerna attan acḥal ssaɛa tura, attan ar ɣur-wen kunwi d, ar ɣur-i d 10. Kunwi attan d 9, donc ad d-tkecmem akk ciṭuḥ s axxam. Mbeɛd ad nkemmel. Voilà. Allez, à tout à l'heure.